Quattromondo 1 Andiamo a cercare le stelle Le pietre del sole Una bella chiave qua Chiedo sbloccare la porta Ciao amico Il Budilor Via Aia mi ha preso Vai Capocorno Caput Devo aspirare Vai Teneva nascosta una porta Era il guardiano della porta Andiamo Piam Tieni, beccati questo No Secondo me c'è da rompere Sto scatolo Eccola la chiave Ciao amiche Queste malefiche scatoline Nascondono anche Chiavine Tieni Guarda, guarda, guarda Miscio Ti ho aspirato caro miscio Dove c'è qualcosa Sì, c'è qualcosa Un bel porta chiave Vai Questi spunzoni non li posso aspirare Quindi Da sotto c'è Poi Qui ci passo l'acqua sotto Forse No Qui ci passo l'acqua sotto Forse quella Stella laggiù In lontananza Via un'altra porta chiave Ok Ok, allora Questa Qui Allora qua Oi No, ho sbagliato Un pieno proprio Poi sento male io Capito Mi immedesimo troppo Vediamo se Ci nasconde Questa Scatolina Sono Invincibile Ecco Ahah Ahah Allora Finne Con invincibilità Via Via Ok E fino a qui Ci siamo Ahah Noi non ci siamo Ho preso No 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 Via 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 non l'ho trovato ci sparecchiamo tutti la prima nuvola la seconda nuvola troppo simpatico vediamo portaschiavi un kirbicuoco milone